Estrada públiku Dili laran mamuk totál relasiona ho fenómenu eklipse solár ne'ebé sei akontese iha loron ohin. Tuir observasaun ne'ebé jornalista Televizaun Timor Post halo iha terrenu, kinta-feira loron 20 fulan Abríl tinan 2023, dalan públiku iha parte Comoro nian kuaze la iha movimentu. Komunidade sira informadu liga ho fenómenu naturál ida-ne'e, ne'ebé informa husi Komandu PNTL katak polísia sei taka dalan durante fenómenu ne'e akontese. Polísia Nasionál Timor-Leste husu ba komunidade sira atu hakmatek iha ida-idak nia fatin, inklui movimentu transporte públiku no privadu, iha kinta-feira loron 20 ne'e. Sei akontese loro-matan nakukun totál. Enkuantu iha parte dadeer ne'e, loro-matan sei fó naroman maka'as loos. Entretantu, Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, liuhusi ninia estatutu Facebook, ne'ebé Timor Post asesu, husu ba povu em jerál atu reza maka'as kona-ba akontesimentu ida-ne'e. Kontinua hananu glória ba Maromak, atu nune'e hafoin nakukun bele hetan fali naroman loro-matan ba povu Timor-Leste. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.